Tuni September 20, 2025 ah CZBC pawlpi in ah biakinn thak neih lungdam kohna pawipi khat zing ciangin a kikham dek a, kinei dek a. Tu in ah hiah nute pate pawlpi mite in ah vok, bawng, a go huan ziahziah. Sa sung bawl di maw? Celebration pawi thupi tak kinei dek ahih ciangin hiah maban kisunzom lai, sa kihuan nawn lai maw, tun khua khawng mial tai. Hiah vok luang nih, bawng, ahih ciangin ah aksa, sa sung cihte zasan meh ding bawl ziah ci-in ah limci mahmah hi. Sa ye. Dok ding le bawl. Ok. A khong ah. Nuam ei, nuam ei. Kisakkholna nasa takin a pai lel a, zing ciang Chicago Zomi Bethel Church in ah biakinn thak Topa'n hong piak, tua tunga lungdam kohna pawipi kizang ding ahih manin ah tua dingin ah kisakkholna pai lel a. Tu in ah hiah a sungah decoration i ci hi, ka light khawng, pak khawng zepna tawh. Le, le. An inn nuai lamah. Inn nuai lam a nek nading sabuaite a kiphah hi in ah, den ciang le tampi hong kiphah hi lai ding maw. Kuang khawng, kuang zong. Inn tungah mah kalto ziahziah. Zeizei phat ni le. Inn tung lamah zong light khawng kifit lel. Kifit lel in ah, nute in ah pak khawng buaipih. A pak khawng kibuaipih hi. Nu Cinte, Nu Deihte in ah. Hiai lak ah light kifit lel a. Light te zong kifit ding, sound zong kifit cin ta, khangnote zong a drama tu dih. Khawng en ding kisak ta ve. Hello, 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 hello. Kisakkholna pai lel lai ah, nute in zong an biakinn an buk ah an ding buaipih ve. Hih bang. Ene hiah. Space a lut dek hi. Mipi pawlawh nang kidalna. Hai, na sa luai. Ya, cooking, cooking, kisakkholna pai na. Vante kihemhem ding ta. Vante hemhem ding ta. Ai, khangnote in zong welcome gate ci dia, photo booth maw hiai. Hih bang di. Photo booth dan di hinte. Ok. Bawl uh a. Na kisem ziahziah ei. Nuam hang ei, nuam hang ei, Topa hoih zing ciang pen na sem mahmah di. Tuni September 21, 2025 in ah CZBC biakinn thak lungdam koh pawipi a kinei, a kipan nuam hi ta ei. Hi dan hi phot ei. Video la zual ning e. A kikuankuan pan a kiman nai lo a, hi nai 3 le langa kipan ding hi na, tu nai 3 sat ta maw. Ai, an nek na. Tampi pi ne wo. Ne wo, ne wo. Ne wo, ne wo. Ei, kilen ni. Ne tampi pi ne wo. Nungak tangvalte zong tampi pi ne wo. No gawng thei lua tampi pi ne wo. Wait belap ding. Topa, Topa. Topa, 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 hai, hai. Tampi pi ne wo, maw. Nang hong pai lo hong sa. Ko dena man sai veu nem to. Tampi pi ne wo. Alimia, alimia. Good, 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 good. Hauna, mamna, mel hoihna nong zang o. Ke, ke, ke. Pi ne wo. Nek thei mah maw. Sorry, sang hoi om kei ei. Sang hoi kibawl lo tu. Oh, no, pai thei maw. Chin. Topa, Topa, hai, hai. Hai, hai. Oh, amah. Oh, hi. It's good to see you. Nang zong Kentucky pan. Oh, nice. Ne, ne di, ne di. Video la phot. Lungdam ei, nong pai thei maw. Bang ci, Kim Kim maw. Kim nu. Okay. No tu khawm lo a bang ci. Tu zan lem lo ya. Tampi pi ne wo, tampi pi ne wo. Oh, den ning ei. Ya. Video hong zaih phot ning ei. Okay, okay. Tampi pi ne wo, alim pen pen dia kihuan e. Good, good, good. Sang hoi om kei, sorry peuh vai. Sang hoi tua kibawl. How's the food? It's too much spicy. This one is very spicy. And this is spicy. Yeah. Yeah. So, I would like to cover some videos, so I'll be back in around, okay? Enjoy. Good, good. I like her head. Huh? Okay, I'm coming. Hey, hey, hey.